de los presentadores de cine y toda esa bola muestran a la hermosa y sexy Consuelo. ¿Ya? Ya, ok. Hola, yo soy Consuelo otra vez. Y quiero hablar de un tema que recién se me ocurrió porque está mi vecina haciendo el medio ruido para construir su casa. Estúpida Sí, vecina. y creo que mi amigo el que está grabando, mi amiga, mi prima, Yo. Sí. está haciendo las voces, ¿ya? Oh, sí. Y como la maldita vecina está haciendo ruido por Estúpida construir su vecina. patio, Maldita vecina. decidí hablar de los vecinos. Esos vecinos que a veces pueden parecer buena onda, esos vecinos que te pueden pedir la clave del wifi, y esos vecinos que... Yo soy de esos vecinos que piden la clave de wifi, así como que vecino me da wifi. No, ya. Y también esos vecinos que son irritantes. Mami, no hay wifi. ¡Pídeselo al vecino! Vecino, ¿me das la clave? ¡Hijita! ¡Hija! ¿Qué te pasó? El vecino me sacó la colladora. Estúpido vecino. Justo en medio del video se puso a llover. Qué cool, ¿no? Qué cool. Yo que me iba a meter en la piscina. Vamos a tener que limpiar la piscina, va a quedar llena de agua de lluvia. Estúpida lluvia. No Estamos en verano, ¿por qué llueve? Sí, porque la nube le dieron ganas de hacer pipí. Claro. O yo. Oye, oye, hermano, no, espera. Sí, la volada, sí. ¡Otra vez el vecino con el chesumar y su cerveza! Oh, sí, hermano, todo el rato. Oh, ¡Vecino, cállese un rato! Cállate vos, enana. ¿Qué debería decir enana? ¡Nana, vos! ¿A quién le decía enano? Estúpidos. Y también puede ser muy irritante. Pero a pesar, hay algunos vecinos que son Tela. simpáticos. Tela, Vecino, quiero una borrachera. Y entonces, creo que... ahí entiendo. Creo que no se vende. Pero lo más irritante es cuando los vecinos hacen sus... y ocurre la magia. ¿Dónde hacen bebés? Y probablemente sí... sí, donde cuidan a los bebés, sí, y donde aprenden las vocales. Pero lo malo es que siempre repiten la A. ¿Por qué será? Porque dicen A, A. Sí, No. creo Estaban que... enseñando vocales a su bebé. Creo que se le quedó estancado en la A, parece que no entienden. Sí, no entienden que después sigue la E, la I, la U, la ¡Conchetumare!